Pamiarsa, nambakin pencemaran toya tukad ring Kabupaten Buleleng, tim saking UPTD Laboratorium Kesehatan kamargiang seselah kualitas toya. Wenten kutus titik sane keselehin sane ketah keni pencemaran rikala masan panes. Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Buleleng maprakanti sareng UPTD Laboratorium Kesehatan Masyarakat Kabupaten Buleleng ngambil sampel toya ring kutus titik sumber toya ring Kecamatan Buleleng. Titik-titik sane ketah keni pencemaran minakadi Jembatan Banyuning, wewidangan Buitan, miwah Jembatan Eks Pelabuhan Buleleng. Wenten limang sampel sane kaambil mawit saking saluran drainase pinaka sumber pencemaran. Penanggung jawab Laboratorium Kesehatan Masyarakat Kabupaten Buleleng, Heribertus Rusbono nlatarang, sampel sane sampun kapupulang selanturnyane pacang kauji ring Laboratorium Bakteriologi paduen UPTD Laboratorium Kesehatan Masyarakat Kabupaten Buleleng, antuk tetujon nguningin nilai parameter biologis fekal coli miwah wilangan koliform. Pengujian inucap kamargiang antuk nguningin efektivitas ekoenzim sane sampun kacampuh ring Tukad Buleleng sajeroning ngamecikang kualitas toya. Kali ini mendampingi dari tim LH dalam rangka menyukseskan program ekoenzim. Kali ini kita ambil sekitar delapan titik, delapan sampel dengan pemberian ekoenzim delapan titik. Kali ini kita akan lanjutkan ke titik yang ketiga untuk mengetahui pencemaran di badan sungai, khususnya dari limbah pencemar kita ikuti tadi, sehingga kita bisa tahu kualitas dari mikrobiologi dari badan sungai ini, khususnya Sungai Tiah Buleleng, Pak. Tukad Buleleng. Tukad Buleleng. Indik pengambilan miwah pengujian sampel sareng UPTD Kesehatan Masyarakat Kabupaten Buleleng pacang kamargiang kalih minggu apisan salami tigang bulan. Komang Yuda, Bali TV.